Ikana sidi umle phol da hintam hunamano ika budu gane ka bathai kormo munu chongo omana sau macha khe belai nya khate daksa ageni brishe bra raksa umle phol nai ika ang tangai phunok tang nai di ika bini bathai nai chong dang no phunok tongo ika ora thai nyai tai ika yang agorok bo majotom bathai amkhe bini bukur ta makhe ko bathai amo bukur amkhe bathai iko hadi iko amo busak tui amrit phol hono borichak bura rakhe baksa amrit phol bo hono iko amkhe kuthung ma buduk iko budukta mo tikhe bini bulai ma khai iko bulai mutui iko bulai bathai ke mo hai ko nai chong di sini bagano amrit phol no borichuk bra rakha umle phol bo no baksa na hadi ko bathai mo batrang khai thai thangui ko iko mo budu kolok ma khai thang tai kang nang phun na hadi ko mo jekhan thogo kutu yung mo thai top ta mono thai top umle phol amrit phol layo baksa borichuk bra rakha amrit to phol mo jekhe phol kathar hnai salai baksa matayo se bogu hun salai borichuk bra rok matayo bogui ma khate be matai pavitra kathar suddong sugu hnai sata bosak tatal ko buisamiya toba bosini borichuk bra samani ko ekasana phunong nai chongdi angnana jatira padmani phunok tongo tei bu phunok ganang kumun mo sakhaibo belai nyothogo hambai।